Cako ki cawa me Nipo, tyen nino dwe 23 dwe me apar, mwaka 2021. Nino man lutim aranyi gubolo kwede bombom i kabedo ma kilwongo ni Komamboga ma tye tung i Kawempe. Pat bom ma kibolo eni bedo wai pud kibolo just last week. Pud nyen nyen mo i tam ma mega bedo wai Nongo dong warii ma pe waneno winyo bombom i kin piny tutwalle i Kampala kany. The last one ma wawinyo aye nongo me Kyadondo ni ko 2010. So it was, it had, it was over 10 years ma bombom pe watye winyone i Kampala. So bedo wai dano onongo wigi owilo, dano were relax. So kiwaco ni ranya aryo eni gumako kavera gutero i Komamboga ka ma kicamo iye pok, gubolo mere kavera-ni ci gin guwoto. Gua mere ma bene gitye i boko lok. Bob tye oneko dano aye cok adek kine latin nyaka ma tye waitress i pok joint eni ni pe gugik kenyo gumedde gu o wa tung i CPS wa i Parliament Avenue. Kit iwaco kwede ni bombom ni orii ma pe kitero i Uganda Pyem ma kibitero ma oneko dano madwong-ngi otelo it dano and security was conscious. Kibedo ka lok pol kare kiloko all the time ma kiloko waci ka ma dano dwong iye myero pe kibine, ka ma calo ot legagi, disco, ka neno odilogi. Abili okato ki precautions ma gin gubedo ka miyone. Ento gin mo challenging an dong loyo weng apenye kekena waci dano ma cito i kom amboga ka ma kicato iye dek ma dano opong iye ma kicito kitere bomi How many people really go there? Ento acito aneno bene, I, I visited that place Emma, it's a very very busy place. Ento in dong ka itam ni ka in ikulo wii o mot iti kuro dek nyo iti camo dek, bom bom oketo ki dano, itamo i ngo ma obitimo ma nyuto wa dek bene dong pe obicame pien pe ingeyo ni ringo ni iti camo ringo dong ringo pego keken ka iti camo ringo pego ma dong mixing ki ringo pa dano ma nongo mwoc. It was a very very big disturbance mapat ki balo biacara pa jo me i Komamboga. Atamo ni the target was the middle class pien jo ma cito Komamboga ni pe tye jo ma ceng jwi ma giworo me ata ni atye cito ma giromo ngako mere ka mo keken ka camo dek. These are people ma tye specific kingeyo ni lakodi jo ma kuman ni gicamo ka ma kuman ka ma nino kuman giguro wigi karacel so ka wawaco middle class Watye wa jo ma lutic mogo ma nongo inge lok kong welgi tye. Ka bom bom omwoc otyeko gin apar pyeraryo mo, the country is going to cry. So that is also critical. Rom aroma ki gin mutimme i Kyadondo eni. Kyadondo bene ngeyo jo ma nongo cito kunu. There is always a class of people ma gi affiliating ki ka moni eno ni. Oweko kit otimme kwede pe obedo ber. Ento wawaco bene ni lok pa bom bom obedo ka winye kicel. Mwinyo kany otimme, kany otimme, kany otimme. Kiromo waco ni lobo is secure ento lutim aranyi pud an angeyo ni tye. Wabedo ka wacone kany wa ni kit Sarah nino ca ni luranyi eni gin wigi pe wil. Wan civilian aye wan for lack of a better word wiwa wil oyoto ineno ento joni gikuro en nongo kong wi opye manok eni ka dok gicelo so ludiro gubedo ka tiro ki dano ni dano myero obed bed security cautious Ineno nga ma tye ka wot ka ngete, otingo ngo, tye ka neno nining, wayone bedo nining, oloko kwedi nining. Lakodi gin man ma ca weng in myero iyi yom ki ngat mo keken ma tye ka kato ka ngete kombeddi ni obed peke, bed ma nongo itye ngiyo environment-ti, ineno nga mukato okato nining, ori cawa adi, otingo ngo, jami egi ni weng ka ineno olo olo konyo dano pien kare i 2021 eno Kabedo adek, wa i bac be wi po laranye moni ocito ngwec ki i bac ma tye cito tung Western Uganda. Yes. So kadi wa kombeddi pe wabed ma nongo wiwa owil pien luranyene ca mo keken ka mo keken giromo bolo bombom i kin piny. Eni otimme mere i 2021.